sur la tour Eiffel, deuxième plateau. J'ai visité la tour énorme, le mât de fer ou du regret, inachevé, confus, difforme, le monstre hideux vu de près. Géante, sans beauté ni style, c'est bien l'idole de métal, symbole de force inutile et triomphe du fait brutal. J'ai touché l'absurde prodige, constaté le miracle vain. J'ai gravi, domptant le vertige, la vis des escaliers sans fin. Saisissant la rampe à poignée, étourdi, saoulé de grand air, j'ai grimpé, tel qu'une araignée, dans l'immense toile de fer. Et, comme enfin l'oiseau se juche, j'ai fait sonner sous mes talons les hauts planchers où l'on trébuche, en heurtant du pied les boulons. Là, j'ai pu voir, couvrant des lieux, Paris et ses tours, son dôme d'or, le cirque des collines bleues et du lointain, encore. Mais, au fond du gouffre, la ville, demi-munie, ne me charma. C'est le plan relief immobile, c'est le morne panorama. Transformant palais de l'histoire, riche quartier, faubourg sans pain, enjoués de la forêt noire, sortis de leur boîte en sapin. Oui, le grand Paris qui fourmille est mesquin, vu de ce haut banc. L'obélisque n'est qu'une aiguille, et la Seine n'est qu'un ruban. Et l'on est triste au fond de l'âme de voir écraser tout en bas l'Arc de Triomphe et Notre-Dame, la gloire et la prière, hélas. Du vaste monde, en cet abîme, je n'aperçois qu'un petit coin. Pourquoi monter de cime en cime, le ciel est toujours aussi loin? Enfant des orgueilleuses Gaules, pourquoi recommencer Babel? Le Mont Blanc hausse les épaules en songeant à la tour Eiffel. Qu'il aille consulter, nos maîtres, l'artiste le plus ignorant, un monument de 300 mètres, c'est énorme, ce n'est pas grand. Au Moyen-Âge, aux Renaissance, aux bons artisans du passé, jour de géniale innocence, d'art pur et désintéressé, ou, brûlant d'une foi naïve, pendant 20 ans, avec amour, l'imagier sculptait une ogive, éclairée à peine en plein jour, ou, s'inspirant des grands modèles, pour mieux orner son donjon, le roi logeait les hirondelles dans un marbre de Jean Goujon. Ô vieux siècle d'art, quelle honte! Sans peuple civilisé, nous montrerons ce jet de fonte et des badauds hypnotisés. Pourtant, aux lugubres défaites, notre Eugénie a survécu, et un laurier cache sur nos têtes l'aride amère du vaincu. Pour que l'Europe, qui nous raille, fût battue à ce noble jeu, tout le prix de cette ferraille, des millions, c'était bien peu. Un chef-d'œuvre vaut davantage, et quand même, et non moins content, l'ouvrier sur l'échafaudage eût gagné sa vie en chantant. Non, plus de lutte idéale, de tournoi en l'honneur du beau, faisons des gares et des halles, c'est l'avenir, c'est l'art nouveau. Longue comme un discours prolixe de ministre ou de député, que la tour gargote à prix fixe vende à tous l'hospitalité. Car voici la grande pensée, le vrai but, le profond dessous, cette pyramide insensée, on y montera pour 100 sous. Le flâneur, quand il considère les 100 étages à gravir, du démesuré belvédère demande à quoi peut-il servir? Tamerlan est-il à nos portes? Est-ce de là-haut qu'on surprend les manœuvres de ses cohortes? Pas du tout, c'est un restaurant. À ces hauteurs vertigineuses, le savant voit-il mieux les chocs des mondes et des nébuleuses? Non pas, on y prendra des bocs. La fin du siècle est peu sévère, le pourboire fleurit partout. La tour Eiffel n'a qu'une affaire, et c'est le suprême dégoût. Édifice de décadence, sur qui, tout à l'heure, on lira « Ici l'on boit, ici l'on danse, qui sait, sur l'air du ça ira ». Œuvre monstrueuse et manquée, les colosses couleur de nuit, tour de fer, rêve de Yankee, ton obsession me poursuit. Pensif sur ta charpente altière, j'ai cru, dans mes pressentiments, entendre à l'est, vers la frontière, rouler les canons allemands. Car le jour où la France en armes jouera le fatal coup de dé,
nous regretterons avec larmes le fer et l'or dilapidés, et maudiront l'effort d'Hercule fait à si grand-peine, à tel prix, pour planter ce mât ridicule sur le navire de Paris. Adieu va, vaisseau symbolique, par le sombre houle battu. Le ciel est noir, la mer tragique, vers quel écueil nous mènes-tu ?